sam sam, aram sam sam, o goli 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 goli, ram sam sam, arabi arabi, o goli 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 goli, ram sam sam. Und jetzt ganz langsam. Aram sam sam. Schneller? Aram sam sam, aram sam sam, o goli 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 goli, ram sam sam, arabi arabi, o goli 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 goli, ram sam sam. Lauter und schneller! Aram sam sam, aram sam sam, o goli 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 goli, ram sam sam, arabi arabi, o goli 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 goli, ram sam sam. Und könnt ihr noch lauter und schneller? Aram sam sam, aram sam sam, o goli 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 goli, ram sam sam, arabi arabi, o goli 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 goli, ram sam sam.